Кьвед лагьай гьадис, Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم лугьузва: اتقوا الله في الصلاة وما ملكت أيمانكم. Аллагьдикай кичӀе хьухь капӀ авунал ва куь гъилихъ галай лукӀариз хъсанвал ая, абурун гьахъариз гьахьмир. Аллагь Тааладикай кичӀе хьухь капӀ авунал, вахт-вахтунда ва Пайгъамбар صلى الله عليه وسلمди къалурайвал. Аллагь Таалади лагьанва: فأقيموا الصلاة إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا. Куьне капӀ ая, гьакъикъатда капӀ муъминриз тайинар авунвай вахтара фарз авунва, кхьенва. Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم лугьузва: صلوا كما رأيتموني أصلي. Куьне квез за гьикӀ капӀ ийиз аквазватӀа, гьа гьакӀ ая. КапӀ диндин даях я. Диндин асас, фундамент, кьвед лагьай рукн, дестек я. Гьадисда лагьанва: капӀ къияматдин юкъуз сад лагьай амал я, гьахъ-гьисаб ийизвай. Эгер гьам дуьз хьайитӀа, гьада жаваб гуз хьайитӀа, Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم лугьузва: فقد أفلح وأنجح. Бахтавар я, бахтлу хьана ам, агалкьунар хьана. Эгер гьадан жаваб гуз тахьайтӀа, فقد خاب وخسر. Ам бахтсуз жезвайди, хасаратдиз, банкротдиз аватна. Ва къияматдин юкъуз сурукай къарагъар хъийидайлани, дуьньядал виридалайни пис, чӀуру кафир галаз къарагъар хъийида лагьанва Пайгъамбарди عليه الصلاة والسلام. Аллагьдикай кичӀе хьухь, капӀ вахт-вахтунда Пайгъамбар صلى الله عليه وسلمди къалурайвал ая гьа, ада гунагьар михьзавайди я, беден чуьхуьзвай хьиз. Ва къияматдин юкъуз дастамаз къачудайла, кьежей яд галукьай чкаяр нур жезва, лацу жезва, яргъалай Пайгъамбардиз чир жезва عليه الصلاة والسلام вичин уммет. Къуръанда 80 ва 100 чкадал текрарна капӀ ая лагьанва, ам терг ийимир гьа.